Wel, mae'r ardal yma'n edrych ar ei gorau heddiw. Nant Peris, chydig bach o eira o gwmpas. Pyn bach yn oer, ydy hefyd John rhy oer i garu allan yn hwn, sy'n ni dweud? Wel, ia, chydig iawn o garu tu allan oedden nhw'n neud yn ôl y traddodiadau beth bynnag. Ond mi fydda'n agryn dipyn o gyrchu at yr hen ffynon yma ysdalwm, yn union fel roedd at ffynon Dwynwen ar Ynys Llanddwyn. A mewn gwirionedd, mae yna gysylltiad rhwng y ddwy ffynon, achos mae yna bysgodyn yn cael ei gadw yn y ddwy. A mae'n hen traddodiad yma beth bynnag. Mi oedd brithyll oedd yn cael ei gadw yma, a mi oedd hwnnw'n cael ei gyfri yn rhan o iddo'r eglwys mewn gwirionedd. A mi fydda merchaid yn enwedig yn dod yma i geisio rhagfynegu'r dyfodol. Mi oedd gweld y brithyll yn beth lwcus iawn iawn. Wrth gwrs, da chi eisiau gymaint o lwc os yw bosib efo cariad yn dweud. A mi oedd yn twyllo de, mi oedd yn briwsion efo nhw, a'i daflu ar wyneb y dŵr yn y fan yna, i wneud yr hen frithyll ddod allan. A mi oedd yn cael ei ddwyn bob yna hyn hefyd, rhywun roed o'n y badall i ffrio, mae'n siŵr. Ond pa fydda hynny'n digwydd, mi oedd yn cael brithyll arall yn ei lefo. Mi oedd yn hen draddodiad mewn gwirionedd. Ond o'ch chi bod y gysylltiad rhwng y ffynon yma a ffynon Dwynwen? Wel oedd, am y rheswm syml bod yna bysgodyn yn cael ei gadw yn y ddwy ffynon yde. Mi o'na nifer o'r ffynhonnau yma fel hyn, efo bysgodyn yn un nhw. Mi o'na un arall draw yn ei fionydd ffynon Gybi. Ac yn ôl traddodiad, sliwan oedd yn fan honno, a mi o'na un ferch ifanc mor awyddus i'r sliwan mewn ddangos. Mi safodd yn y ffynon, mi lapiodd un am ei thraed i, a mi fe farw o sioc ynddo. Lle chafodd hi fawr o lwc. Ond mi oedd y ffynhonnau yma efo rhan bwysig iawn iawn yn yr hen ddefodau caru ynddo. Oes da ffynhonnau eraill na Cilch yma? Ddim yn uniongyrchol yn gysylltiedig ag arferion caru. Mae yna nifer ym Mhen Llŷn. Mi oedd ffynon Saethon i'r enghraifft ym Mhen Llŷn. Mi fydda merchaid yn rhoi pina ar wyneb honno. Ac oedd y bin yn aros ar groen y dŵr, fel mi oedd bob dim yn iawn de. Ond os oedd hi sydd o war out, doedd y cariad ddim yn ffyddlon. A mi oedd y ffynon arall hefyd reit draw ym Mhen Pella Llŷn. Hen ffynon yn gysylltiedig efo pobl fydda'n arfer croesi enlli mewn gwirionedd. Mi oedd yn mynd yno i wneud dymuniad. A mi nes i fy hun hynny, ffynon fair. Mi dyno cymryd cegiad o'r dŵr, a'r gred ydy, os mynd chi gymryd llong ceg o'r dŵr, mi ddim yn ei grisiau mair heb golli'r un dyferyn a'i lyncio, fysa'r dymuniad yn dod yn wir. A mi dri isio beth bynnag. A credwch yn y beidio am ddod y dymuniad yn wir, mi priodis i hi. Da chi'n olygydd y cylchgrawn llafar gwlad, os yna bobl wedi anfon ato chi'n y gorffennol efo'r ferion caru? Yndi yn rai, mi o'na un erthigol yn digwydd bod yn y rhifin dwytha, os gawn ni blyg iddo fo, yn sôn am yr hen droion trwstan oedd yn digwydd wrth fynd o gwmpas chi gnocio ganol nos ac yn y blaen i ddeffro'r morynion yn y ffermydd ac yn y blaen ynddo. Mae yna gryn dipyn o'r hen arferion yma wedi bod yn y gorffennol beth bynnag. A mi fydda merchaid yn enwedig chi yn credu'n gry iawn bod sy'n bosib yr agfynegu'r dyfodol. Enghraifft yng Nghanarfon, chydig filltir o'i lawr y ffordd yn fan acw, mi o'na wrach yn gwneud pres o'i del ar un adag. Mi o gynnu hi'r hyn oedd yn honni, neu oedd hi yn honni, oedd yn lythyr ar groen, rhywun oedd hi wedi cael gan Grist, medda hi. Oedd hi wedi breuddwydio un noson, a wedi darganfod y llythyr yma dan garag. A mi fydda merchaid ifanc yn mynd ati i'r bont brydd yng Nghanarfon. A mi fydda hi'n gosod y llith yma ar ei bronw, a mi wedyn mi oedden nhw'n wedi rhyw fath o berlewig, a tra roedden nhw'n y cyflwr hwnnw, mi oedden nhw'n gweld cariad y dyfodol ynddo. A mi oedden gwneud pres o'i del, os ni'n dybio. Ond dod o bell ag agos. Roedd yn arferiad yn Sir Fôn yn dod i ddingo fyny'r ystol a llichio cerig at ffenall ydwch cariad? Oedd, mae yna lawer iawn o sôn am ryw droion trwstan felly ynddo. Chi deffro'r mistar yn lle'r forwyn ac efo gwadni hi am ei bywyd ac yn y blaen. A dweud y gwir, mae yna stori fel yna yn perthyn i bentre fod yn bell iawn o'r fan yma. Na i'm enwi'r pentre, achos mae'r bobl yn y stori'n dal yn fyw. Dim curo ffenast yna chwaith, ond mi o'na hogyn ifanc wedi bod yn calu'n merch y ffarm. Ac wedi danfon i adra, ac yn dod adra rwan gefn trymad nos. A be welaf ond yr hyn oedd o'n dybio'n ysbryd ynddo. A mi oedd yn hen lôn drwm dywyll ac yn ei gwadni hi am adra. A be oedd wedi weld mewn gwirionedd oedd yr hyn oedd o'n dybio'n yn fynach, ond y ffarmwr lleol oedd wedi cael dyffl cot. A'r engredir oedd wedi gweld dyffl yn ei ddydd de. A fe o'n caru fanno wedyn meddan nhw. Mae'n biti mewn gwirionedd, sydd John, a tydi'r traddodiadau yma ddim yn parhau. Ydy, chydig iawn o'n nhw sydd wedi goroesi. Ac eto, ta chi'n di gan arfon hyn o'r nos Sadwn, neu nos Ferchar nos Sadwn bach, mi sa'ch chi'n gweld y myncyr yn dal i fynd fel slecs yn fan hwnnw de. Ond mewn gwirionedd, ta chi isio penwythnos difyr iawn efo'ch cariad, wel mi fedrach chi'n drosodd i Henllys ar Ynys Môn efo Carys Huws, achos yn y fan honno mae hi'n cynnal penwythnosa i gariadon. A credwch chi fi, mae'r hen arferion yn para'n gry iawn yn y fan honno.